Eh, fana. Nari mini fhedzi. Eh, ma A ni ngo khura mini na hoxe. green grass ya. Green grass. Eh, ma tse ya green grass. Andi green grass ena hoxe. Ndi mini? Ai, zwi mini mini zwone nga tshikhuwa. Ine bva kwamba nga Tshivenḓa. Tshiṱanzhela nga tshikhuwa. Oh, eh, kwamba zwone. Eh. A tshi zwi to mpha ḽi phone ḽa ḽa Samsung nda ndi khou tou vhona dzi videos na tshi. Ah, choose li phone langa ḽo fa videos ma. A ḽi na scratch mara. Ah, A li ḽi ko scratch. li ko fa videos. A sa kompha nda ndi khou vhona ma tshi no khou khura. Ai miti mini mufungela yone. Yeah. Yeah. Yo funga ti. Ah, yo ita. Okay. U dzhena kha videos hanefhaḽa. Yeah. Ya tshizio. Yo. Eh, kha ḽi bono ḽa ndi khou vhona dziṅwe video hafha ma. Ifhio? Ḓani vhone mahotshe a vhanna vha khou ita tshelede ma. Ndi vhone. Vhone ma. Isana. Izwi zwi nga ni balela juzi. Ande zwi nga si mbale thi ndi na pulane ya muhumbulo. Ya, ri ngo tea u pulana muhumbulo. Ah, zwino ini ndo nthusana nga pulane ya muhumbulo. Ya. Eish, andi feel Nazwo ri khou itani? Na wana badzhi na madima sethu zwo fhedza majuzi. Badzhi na madima. Na thanda. Ya. Okay, eh a ri ite pulane. Ya, a ri ite ngoralo. All right. Kei badzhi ya juzi heyi nga ni ite takwani lingedze ri vhone. Ndi fhio? Ene ya ndo nga tshikete. Ah, ndi ya magulu angei. Hayi majuzi. Ya. Ḓo ri inga i ḓo itana. Ai i ḓo zwi sothe. Ma to nga ina vhulaḓi bo. Ai. Zwino upfi ndi khou tou itisa ndo ndo ambara. Ei, ḓo ni dzhiela na plate. Ni khou shanda ini. Ambaro zwa so na zi. No mashanda ini. Ma one a si tshiambaro mara no mashanda. Oh, eh, o dzula zwino. Nda ri ḓo ri ndi Ya. Ndi a ai ai. Ro ḽa tshelede mufana wanga. Arali ini. Ro ḽa tshelede. A pulane ya muhumbulo i ḓo shuma musi. Kha ri ndi yo zama plate angei. Eh, o zama plate. Ndi a ḽela nga hafha uyi. Hayi majuzi. Ni ḓo vhona zwe zwino ḓo ku fhira vhathu ini. Okay, ra ndi te. Ya. Ah, vha ro imise zwezwi vha ḓo ḓivha vha khou. Ah, vha sa neti thimbi. Ḓo ni kungedzela Mara vhone. pulane ya muhumbulo ndi ndi ya shuma. Ei. Ya. Ya, ya, kezo Kezo. Ndongona keza juzi. songo mbesi ḓo ni pfa ma thi zwino ni khou ita ri khou ita zwo naka ndi mwambisa ḽiṅwe ḓuvha. I ḓo kwama matoko thanda. Ya. Ya, nga kuma keve majuzi. Ya, kuna ḓo fana nga ha. Kuna ḓo fana. Ende thi zwino dza re na keve dzi tshi poswa dziwa ya tshibumba. Ya. Ya, i khou i khou ḓala fana nga ya swika fola zwino. Okay. Juzi na dzikholomo dzi khou tou posela ndi khou pfa dzi ḓorobo. Dzi ḓi posela ra ḽa ṋama mungana wanga. Okay, achuzi. Kharele nga ngei mbulani nṋe ndo vha na na nḓala ma. A yo ḓala wa thi ndi tshi ni vhudza uri i hone ni khou pfa nga ndi khou zwifha arali mbulani nga ngei. Ari ya mamfono nga Ya. mpuwe hayi ndo ita tshelede. A songo amba uri vhubufo ene mbe ndo dzula vhubufo. Eh, ndo no hangwa majuzi. Nda kombela mabamudza mazenge apa. Mabamudza a mazenge. Oh, kha vha mphe haya mavhili a tshiṱanu. A tshiṱanu a si ya. Ah, a si a tshiṱanu ndi ya 4 rand. Oh, thi zwino nṋe thi khou vhona na juzi. Ee. Tshi tshi ḓo ḓa nda dzhia mulovha nga madekwana. Ndo swika ya ndo uri vha sa bika. Na vho ḓiri vha tsevhedze. Zwino iya zwino tshelede ri ḓo i dzhiela gai na? Ah, juzi, ai ri na hanefha vha vuka fhati ndi khou ḓira. Oh, iya be na masimba. Ndi khou ita na hoti. A ḓo mangala uri zwino bufu. Zwino ndi aḽa mabamudza a mazenge. Eh. Na be thi khou vhona mama. Eh. Okay, eh, eh ndi yone mama. Ini ngo ṱusa masimba tsha mabofu. Ndi ḓo wa, ndi ḓo wa. Ubofu ma A tshi khou ḽa masimba. ubofu upeta tshihangwa. Vhona kha vhone u khou ḽana nga matungo, kha vhone u khou ḽana nga matungo zwavhuḓi ene a songo rwa vhathu. A songo rwa vhathu. Ena to posa kutshelede kungafha. Ndo livhuwa mukomana. Una maṅwe nga ngei. Ni songo posela tshelede. Na ḽiṅwe ḽine ḽa khou ḓi ita bofu nga ngei. Okay, okay, una mini mfethu? Eh. A tshi a ri ndi thome ndo ḓi thusa. A ḓi thuse ndi hone. Sorry makotsi mne. Ndi bofu khezwi. Ndi bofile. Ndi bofu mongo man. Ndi bofu na ini. Heiḽa thi tongo iko rwiwa namba nda khona na nḓila. Mntana mntu mukana ini. Eh? Na mntu wana mukana ini. A thi nḓivhi nṋe. Hayi kwekwiya nokwandata A thi ani ḓivhi, a thi ni ḓivhi nṋe. ndinaye mavana. Mandela, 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 Mandela. Ibalela mashaka na dzikhonani vha wana saka yavho vha i panga zwikwamani ndi sa shumi ngo ndo tambula ni ḓo lana money is a problem vhutshilo nṋe ndi problem khoni vhidza vari saka iya kona mngana heyi saka ni nga